Ia vinaka ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi nikua. Qo dua na serekali lekaleka sara, me baleta ga na cagilaba ko Yasa kei na kena vakacaca, vakanananu tu kei na dua na cauravou ni Levuka i Gau mai Gau, vei iratou na wekai keitou mai Vanua Levu. Na noqu serekali me baleta na cagilaba ko Yasa. Na serekali oqo me talaucaki mada yani me baleta ga na vakacaca ni cagi. Vakatokai ko Yasa me mai buli na kena serekali, biuta tu mai na nona benu, biuta tu mai na nona benu ka mai gole yani. Sa bau mosimosi dina vei keda, ka vakabibi vei ira na vuvale era lewena. Ni lako sara ga mai ko Yasa na veivale era caca qeraqera, vakanadaku ga, da mai vakaloloma tu ko keda. Isa ko Yasa sa sega mada ga ni bau loloma. Na veivuniyacu mada ga era caca robaroba, na manumanu era vakaloloma, ka ra bau tatacavucavu tale ga na vuniyaqona. Dou sa nanumi vakalevu na yasana e tolu, ni kasura kece na vale vakavo ga na valenilotu. Na cagi oqo sa sega ni via malumu sobu, meda dei tiko ga ena noda lotu. Eso era sa tagi ena nodra sara itaba. Mawe ni nona vakacaca ko Tropical Cyclone Yasa. Mai Cakaudrove, Bua kei Macuata, mai Gau na iloloma ciriawa. Kerea mo dou vosoti au na noqu tau, ni serekali qo e volai sara tu yani e Gau. Sokova tu yani na vusa ni biau, nuitaka ni dou na ciqomi au. Serekali oqo o nanuma me sa na cava? Sa yavala tu ga na peni kei na drodro ni wainimata. Dou bulabula vinaka tu mada ga ka vuqa na veigauna vinaka, qai nomudou na bula marau ka sega ni cava. Dou qai moce toka yani. Ena sega ni cavuka na nodatou veiwekani. O kemudou, o keitou, o kemudou, o keitou tu ga yani, yacova ni laga na sere ni Kirisimasi. Vinaka sara vakalevu, Waisake Raione mai Levuka i Gau, mai Gau, ena yasana Kolomaiviti. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua, teveli ni veiqaravi ena Bula FM.